Doloni Chekso Rong riso ejang atum chingrum pen tovar kepangthir asai keklem. Kardom, neli Birta Live thanpangpi, Sami Rini Mailin Timungpi. Lason angton pen birta arjupon-ik tha. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency arlo Doloni Chekso Rong atovarpi riso ejang thurpaksi tovar kepangthir asai keklempon. Lapen thengpi arong ke-e asai tame klempon. Kopi apotsi riso ejang thurpak pen keklem nangkok ma pulote PWD asai klem atum klemkledet ajoksi klem nangkoklo. Lapen PWD atum aphan chiki kepinsi emethang arong atovar ke methang penle peklarkle pulote peklar abang avelo puta birta keripdun ahut nangthan pachinidun. Dongkamukam pen Birta Live apherangke Budbor Bey report. Lalo nelitum Doloni Mon Chekso arat ariso ejang pini nangbarsi tovar abang kevandetlo sitame PWD atum keklem ni akam ta mata chiklemkledet. Acha, acha. Amatsi nelitum ladak nangbarsi pini pen itum kepan kepangcheng mate kepangthai kepangcheng abarsa abang keklem nangkoklo. Athema atovar abang ke nangvanpidetlo ma pangthaithedet. Pangthaithedet. Amatsi nelitum irui pen ephong abang ke mane saphaverpo. La Chekso Kramsa Rong riso ejang atum kedo atum an abang ke. Bang ko-an arat do nanglitum laso kapangthir asai lo? Nelitum ladak abang ke riso ejang abang ke bang non kedo an abang ke pini klem an abang ke bang 50 bak do. Lapen nangbat ong mo arui pen abang ke nangbat thu bompo. Kopi kamathasi nanglitum abang lason rong ariso ejang atum chingrum nangji lapen laso kapangthir asai keklem nangning hang lason kopi athelo mate kopine nanglitum kemang do ma? Lalo, kemang ku abang ke ali tovar detdetlo mane rong anta chepaklar-et nangji. La madu arong sitame. La Doloni Chekso Kramsa Rong det kalilo. Lapu itum Chekso Kramsa Rong pen angtan atum anta chesapha-et nangji. Rong abang ke ingthir-et do nangji. Lapen ke hem hong anta me lapu chepangthir-et tovar anta chepangthir-et si itum do nangji. Irui pen ephong abang ke kaike abang ta klemverpo. Lalo, lapen ke nelitum non kepantang an kilometer 2 bak dolo. Lapen ke laso angbong sitame thengpi arong ta nelitum nang-ebom. Lapen ke hala aketer mate kevar ahormu labang ke kevar abehera ali pen angtan kevar vedere aphan abang ke lake itum dustbin ta me timar ponbomlo. Acha. Pini birta abang ke labangsi kangtonpon-iklo, lang-ikbom tha Birta Live.